Абаҩрҵәыра амаҭәар зҭиуа арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы иеиҿкаау акурсқәа рхысра мҩаԥысуан хымш ирылагӡаны. Ари аамҭа аҩныҵҟа иззааҭгылаз аихшьала ҟаҵо Аԥсны аҵара аминистрра абаҩрҵәыра аҽазыҟаҵара аҟәша аиҳабы Ираклий Ҵурҵумиа иҳәеит русураҟны рхы иадырхәаша адырра ҿыцқәа арҵаҩцәа ишрызнаргаз. Ара нас еизго арҵаҩцәа, ахәыҷтәы школқәа азыҟаҵаҩцәа рҵаҩцәа роуп. Ҩымш урҭ дара иахысуан Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы атеориа иадҳәалаз аҽазыҟаҵарақәа. Иахьатәи ахԥатәи амш абра аҩбатәи ашкол аҿы еизыҳганы апрактика иадҳәалоу аусура дҳарбоит, аурок шымҩаԥгатәу, ишьҭаргыланы иҟаҵатәу абаҩрҵәыра иадҳәалоу аурок азы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны арҵаҩцәа теориала иреилыркаан аҵаҩцәа ирызнарго амаҭәар ииашан аарԥшразы ихымԥадатәиу аԥҟарақәа, ахәыҷқәа амаҭәар рызнагашьа, агәыбылра дыркра, аԥхьа иҟаҵатәу, инеишьҭаргылан хәҭаа-хәҭаала абаҩрҵәыра разыҟаҵараз иҟаҵатәу рзеиҭаҳәан. 11-ҩык арҵаҩцәа ауп, Гал, Тҟәарчал, Очамчыра, Аҟәа, Гәылрыԥшь, Гәдоуҭа, зҳәаз зегьы, араионқәа зегьы иадҳәалоуп. Атеориа иадҳәалаз алекциақәа даара ибзианы имҩаԥысит, даара аҟәшақәа бзиан, ирылацәажәоз арҵаҩцәа рзыҳәан, сгәаанагара, даара ирыхәоит раԥхьаҟа русураҿы. Алиас Сыҷанаа Гәдоуҭа актәи абжьаратә школ аҟны абаҩрҵәыра арҵаҩыс аус иуеит, уажәшьҭа хышықәсоуп. Иара иҳәоит, ахәыҷ махашьахала дыӷәӷәан иааӡаразы ари амаҭәар аҭыԥ ҷыда шааннакыло. Иахьатәи аамҭа иақәшәо абаҩрҵәыра аурок апрограмма иаҵанакуа реилыркааразы иаԥҵоу акурсқәа акырӡа ицхыраагӡагоуп ҳәа. Ахәыҷқәагьы саргьы ҳаилаҟазаара даараӡа ибзиоуп, иманшәалоуп. Каамеҭла ҳҳәо еиқәшәаны, издыруа ахәыҷы, исдырбаз саргьы аҵара санҭаз, идсырҵоит, идсырбоит. Мчыбжьык класс цыԥхьаӡа ирымоуп 2-2 сааҭ, ахәбатәи акласс инаркны, абаҩрҵәыра аурокқәа ахԥатәи акласс инаркны, ажәбатәи акласс аҟынӡа иныҟәызгоит. Хымшуп уажәшьҭа араҟа ҳаҟеижьҭеи, ари ахымш рыла иалагӡаны, ирԥсахқәаз ҳара аҵара анаҳҵоз аамышьҭахь, аамҭала иаԥсахыз аҿыцқәа, абаҩрҵәыра аҽазыҟаҵароума, ахәыҷи арҵаҩи аилазыҟаароума, арҵаҩы аҭаацәеи реилаҟазаароума, абарҭ рызегьы иадҵан ирԥсахқәаз ҳдырбеит, иаҳдырҵеит, иҳарҳәеит. Нас иахьа ҳарҵаҩцәа ҳаушьҭымҭацәа роуп, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭацәа роуп. Уа нас ирырҭо адыррақәа маҷӡам. Ашкол хәыҷқәа рҿы иахьа имҩаԥырго абаҩрҵәыра ибзианы иддырҵоит ҳәа сгәы иаанагоит, аха иҵегьы еиҳа аус адулатәуп, хәыҷык ирӷәӷәатәуп иара абри апредмет абаҩрҵәыра, еиҳа нас азҿлымҳара аҭаны. Абаҩрҵәыра амаҭәар арҵаҩцәа рзы иаартыз аԥышәа еизырҳаразы акурсқәа рхысра иахьаҵыхәтәантәи амш акәын, аԥхьаҟагьы аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵахоит. Алхас Ԥсардиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.